9月7日土曜日、8日日曜日の2日間にわたって、アイドルグループの日向坂46が日向フェス2024を宮崎県で開催し、計4万人を動員した日本の日向とも呼ばれる同県とは、デビュー当初からつながりの深い日向坂46。会場となった日向宮崎県総合運動公園では、日向エキスポと銘打ち、地元企業や行政、商店、学生など様々な人々と協力して作ったコンテンツを展開した。さらに、地元の地産地消や環境に配慮したグッズを制作するなど、SDGs にも積極的に取り組むチャレンジングなイベントとなった。また、ライブが行われた日向サンマリンスタジアム宮崎は、スポーツ以外のイベントで使用されるのは今回が初めて。日向坂46は、同地でライブを行った史上初のアーティストになった。ここでは、その2日目のライブの模様をレポートする。冒頭、メンバーの松田好花がステージに登り、特技の和太鼓を披露。祭り囃子に乗って浴衣姿のメンバーたちが勢揃いし、グループの名を冠した定番曲、日向坂を盆踊りバージョンで届けた。雲一つない空の下、屋外スタジアムが夏祭りの雰囲気に染まった。続いて、ボーダー柄が印象的な新衣装に着替えたメンバーたちは、日向坂46のデビューシングル表題曲、キュンをパフォーマンス。MC では、キャプテンの佐々木久美が宮崎に日向坂の風を吹かせられますかと問いかけると、観客が大歓声で答えた。そのままセカンドシングル表題曲、ドレミソラシド、フォースシングル表題曲、そんなことないよ、と大ヒット曲で畳みかけ、会場を一気に熱狂させる。曲中にはウォーターキャノンやガトリング放水銃などで派手に放水し、まだまだ終わらない宮崎の夏を感じさせた。一期生による MC では、東村名の温度で会場のファンと乾杯し、屋外イベントらしく水分補給を呼びかけた。グループのヒストリーを振り返る VTR を挟んで、スクールガール風の衣装に身を包んだ3期生の4人が登場。森本まりが、全員で弾けていくぞと煽り、青春ポップコーンをパフォーマンスした。続いて2期生が登場し、花道を行進しながらアップビートの人気曲、世界には三句優が溢れている、を歌唱。最後は宮崎の皆さん、三句優という言葉で締めくくった。4期生による MC では、デビュー前に初めて撮影で訪れた場所がこの宮崎クルスの海だったことに触れ、撮影日がちょうど2年前の2022年9月10日だったことを明かした。今では4期生が表題曲のセンターを務めるまで成長したことを、平尾ほのかは、いやー、エモいなーと感慨深げに語った。ここで宮崎県のシンボルキャラクター宮崎犬、ひくん、むちゃん、かーくんが登場、宮崎しか、かたんという加藤志穂の掛け声をきっかけに君しかかたんを披露。曲中ではキャラクターと楽しそうにハイタッチするなど、ハッピーオーラを振りまいた。そして金村美久の、行くぞーという絶叫とともに、ウォーターキャノンが水を吹き上げ、てか、え、グループ最高難度のダンスと大量の放水で観客を盛り上げた。Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Con esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar.
Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.